Við ákveðum að gefa plötu sem að heiti Leiðin heim. Fórum að vinna í henni fyrir nokkrum ára síðan og ég var með fullt af lögum sem ég spilaði fyrir Rakel. Rakel var 5 ára þegar við byrjum á því og hún valdi öll lögin í plötuna sem henni þótti skemmtileg. Og svo samti ég hitla líka fyrir hana sem við ætlum að byrja að syngja fyrir okkur. Og það er mitt fyrsta lagið á plötunni. Ertu ekki bara hress, Rakel? Jú. Það hljóma svona. Þetta endalausa ferðalag, annar móni, annar sólarlag. Þessi helgastund sem flýgur frá, líkt á þröstuðinni sína þrá. Og sama hversu hátt ég sé,